La pluie s'abattait sur les pavés irréguliers de la Rambla, transformant Barcelona en un labyrinthe luisant de néons et de reflets brisés. Jeanne trébucha sur une flaque, son talon aiguille glissant comme un avertissement du destin. Et dans cet instant de vulnérabilité absolue, elle heurta une silhouette emmitouflée dans un manteau trop grand pour elle. « Pardonnez-moi. » Mademoiselle, murmura la jeune femme d'une voix douce comme le vent du Levant. Mais Jeanne, les nerfs à vif après une réunion infernale, leva les yeux et croisa un regard qui, pour la première fois depuis des années, fissura son armure de glace. Et alors, sans crier gare, un sourire, un vrai, timide, presque enfantin, étira les lèvres de l'alpha impitoyable, illuminant la nuit comme un éclair dans l'orage. Je m'appelle Noah. Et si l'on m'avait dit, ce soir-là sur la Rambla, que je deviendrais la clé d'un cœur verrouillé depuis une décennie, j'aurais ri aux éclats, mes boucles châtaines secouées par l'hilarité. J'étais venue à Barcelona pour fuir les ombres de ma propre vie, une rupture avec un amant qui n'avait jamais su lire au-delà de mes courbes généreuses et de mon sourire perpétuel. 28 ans. Artiste peintre raté dans les rues de Madrid. J'avais atterri ici avec un chevalet pliable et un rêve de toiles imprégnées de la mer Méditerranée. Mais cette femme, cette apparition sortie d'un roman de Zola revisité par Almodovar, avait tout changé en un battement de cils. Elle s'appelait Jeanne, 32 ans, et son nom seul évoquait les cathédrales gothiques de la vieille ville, austère et inaccessible. Grande, élancée comme une lame forgée dans l'acier des Pyrénées, avec des cheveux noirs coupés au carré qui encadraient un visage aux traits ciselés, pommettes hautes, lèvres minces pincées en une moue perpétuelle, et ses yeux verts, froids comme l'eau d'un torrent en hiver. Elle était l'alpha par excellence, dirigeante d'une galerie d'art contemporain nichée dans le quartier de l'Eixample, où les milliardaires russes et les collectionneurs parisiens venaient dépenser des fortunes pour des abstractions criardes. On chuchotait qu'elle n'avait pas ri depuis la mort de sa mère, emportée par un cancer fulgurant 10 ans plus tôt, laissant derrière elle une meute de loups affamés, frères, cousins, rivaux prêts à la dévorer vive. Jeanne avait survécu en se blindant, en devenant cette louve solitaire qui hurlait à la lune sans jamais la laisser l'atteindre. Vous avez fait tomber ma palette, dis-je en ramassant les tubes de peinture éparpillés, mes doigts effleurant les siens par accident. Sa peau était chaude, contrastant avec la pluie glacée, et je sentis un frisson la traverser. Où était-ce moi? Elle cligna des yeux, comme si mon contact était une anomalie dans son univers codifié. Je suis désolée, balbutia-t-elle. Sa voix rauque, presque masculine, trahissant un accent français subtil, vestige d'une enfance passée entre Toulouse et les côtes catalanes. Et là, miracle, ses lèvres s'entr'ouvrirent, et un sourire naquit, fragile comme une toile d'araignée sous le soleil. Pas un rictus poli. Non, un vrai sourire, qui creusa une fossette inattendue sur sa joue gauche, et fit pétiller ses yeux verts comme des émeraudes sous la lumière des réverbères. Je ne sais pas ce qui me prit. Peut-être l'adrénaline de la chute? Ou le parfum de son eau de Cologne, un mélange de bergamote et de cuir vieilli, évoquant les marchés aux puces de Paris. Venez. Je vous invite à un café pour me racheter, lancai-je, effronté, ignorant le protocole des alphas qui exige soumission et distance. Elle hésita, son manteau noir goûtant sur les pavés. Mais quelque chose en elle céda. D'accord, murmura-t-elle. Et nous nous engouffrâmes dans un petit bar aux vitres embuées, où le jazz manouche de Django Reinhardt flottait comme une invitation au péché. Assise face à face, une tasse de cortado fumant entre nous, je la bombardai de questions anodines pour masquer mon trouble. D'où vient ce sourire?
On dirait que vous découvrez le goût du sucre pour la première fois. Elle rit un son bref, cristallin, qui me fit frissonner jusqu'aux orteils. Je ne souris pas souvent. Noah. Les gens autour de moi sont des ombres, ils veulent ma galerie. Mon nom. Mon pouvoir. Mais vous. Vous êtes comme une tache de couleur sur une toile monochrome. Ces mots, prononcés avec cette intonation française chantante, me firent rougir. Oméga que j'étais intuitive, empathique. Celle qui sent les failles avant qu'elles ne s'ouvrent, je percevais déjà les contours de son âme, une forteresse craquelée, prête à s'effondrer sous un souffle de vent chaud. Cette nuit-là, nous parlâmes jusqu'à l'aube. Elle me raconta son enfance bilingue. Les étés à Biarritz où sa mère lui apprenait à peindre les vagues enragées. Et la nuit fatidique où le téléphone sonna, annonçant la fin d'un monde. J'ai appris à ne plus sentir. Noah. À être l'alpha que l'on attend, froide. Impitoyable. Je posai ma main sur la sienne, osant l'effleurer à nouveau. Et si je vous apprenais à sentir à nouveau? À sourire sans raison? À danser sous la pluie comme si le monde n'était pas une arène? Ses yeux s'embuèrent. Et pour la première fois, elle ne recula pas. Au lever du soleil, alors que les mouettes criaient au-dessus du port, elle m'embrassa un baiser hésitant, puis vorace, comme si elle buvait à une source longtemps asséchée. Les jours suivants furent un tourbillon. Jeanne m'emmena dans sa galerie. Un écrin moderniste aux murs blancs immaculés, où mes toiles des explosions de couleurs inspirées des mosaïques de Gaudí trouvèrent écho auprès de ses clients. « Tu es mon oméga » murmura-t-elle un soir, alors que nous faisions l'amour sur un tapis persan, nos corps entrelacés dans la pénombre d'un atelier. Ma chaleur. Ma faiblesse. Je riais, traçant des motifs imaginaires sur sa peau pâle, marquée de cicatrices discrètes, souvenirs d'une chute à cheval dans les collines andalouses. Et toi? Mon alpha. Tu es ma force, mais aussi ma folie. Barcelona nous enveloppait de son humidité salée, ses ruelles étroites nous cachant des regards indiscrets. Nous dînions de paella aux fruits de mer dans des bodegas cachés, buvions du cava pétillant sous les étoiles de Montjuic. Et chaque nuit, elle s'ouvrait un peu plus, révélant les fissures, la trahison de son frère, qui avait tenté de la déposséder de l'héritage familial, l'amante précédente. Une galeriste parisienne qui l'avait quittée pour un mécène plus riche, laissant Jeanne brisée, jurant fidélité à sa solitude. Pourtant, sous cette idylle, je sentais les ombres s'allonger. Son assistante, une femme aux cheveux roux flamboyants nommée Carla, me jetait des regards assassins lors des vernissages. Jeanne n'a pas besoin d'une rêveuse comme toi, siffla-t-elle un soir, alors que je rangeais mes pinceaux. Elle est faite pour les loups, pas pour les agneaux. Je haussai les épaules, mais ces mots s'enracinèrent comme du chien-dent. Étais-je vraiment l'oméga qui la sauvait? Ou juste une distraction passagère dans la vie d'une alpha destinée à régner seule? Un mois passa, et notre amour s'épanouit comme un rosier sauvage dans les jardins du parc de la Ciutadella. Jeanne changeait, ses sourires étaient plus fréquents, ses rires plus francs, et elle m'offrit même un collier d'argent ciselé, gravé d'un motif catalan, deux louves entrelacées. Pour que tu saches que tu m'appartiens, dit-elle, ses lèvres contre mon cou. Mais le destin, ce farceur ibérique, avait d'autres plans. Lors d'un gala à la Fundació Joan Miró, où les œuvres surréalistes dansaient sur les murs comme des fantômes joyeux, je surpris une conversation dans un coin sombre. Carla, un verre de Rioja à la main, murmurait à un homme en costume sombre, « Jeanne est faible maintenant ?» À cause de cette petite peintre.
Si on la pousse dehors, l'héritage redevient nôtre. L'homme son frère. Reconnu je à la ressemblance cruelle ricana. Fais-le vite. Avant qu'elle ne nous échappe pour de bon. Mon cœur se serra comme un poing. PHN Bession? Déjà? Je voulus en parler à Jeanne. Mais elle était au centre de la salle. Rayonnante dans une robe noire ajustée. Discutant avec un collectionneur français. Son sourire, ce sourire que j'avais éveillé, illuminait la pièce. Comment la troubler avec des ragots? Au lieu de cela, je bus trop de cava. Et quand elle me rejoignit, je la tirai dans un recoin, l'embrassant avec une urgence désespérée. Qu'est-ce qui te prend? Ma douce, souffla-t-elle. Ses mains glissant sous ma jupe. Rien. Juste toi, mentis-je. Et nous fîmes l'amour contre un mur froid. Nos gémissements étouffés par la musique andalouse. Mais les graines du doute étaient semées. Les nuits suivantes, Jeanne rentrait tard, prétextant des négociations avec des investisseurs parisiens. C'est pour nous. Noah, insistait-elle. Ses yeux verts voilés d'une fatigue nouvelle. Je hochais la tête, peignant frénétiquement pour exorciser mes peurs d'étoiles sombres, où des louves hurlantes se noyaient dans des mers turquoises. Carla, elle, s'approchait. Murmurant des poisons, elle te quittera. Comme les autres. Les alphas ne s'attachent pas aux omégas, nous sommes des feux de paille. Et un soir, alors que Jeanne était absente, je fouillai son bureau, un geste indigne. Mais le désespoir est un maître cruel. Dans un tiroir, je trouvai des lettres, des propositions d'affaires de Paris, signées par son ex-amante, promettant fortune et oubli. Reviens, Jeanne. Laisse cette gamine à ses rêves. Les larmes coulèrent, salées comme la mer de Tarragona. Étais-je la trahison incarnée? Ou juste une victime collatérale? Le lendemain, lors d'une promenade sur la plage de Barceloneta, sous un ciel plombé, je confrontai Jeanne. Dis-moi la vérité. Carla complote avec ton frère. Et toi? Paris t'appelle? Elle pâlit. Son visage se fermant comme une porte claquée. C'est du passé? Noah. Je refuse tout. Mais sa voix tremblait. Et pour la première fois, je vis la peur dans ses yeux, la peur de l'alpha qui sait que l'amour est une chaîne plus lourde que le pouvoir. Les jours qui suivirent furent un kaléidoscope de tensions, où l'amour et la suspicion dansaient une rumba endiablée, rythmée par les cloches de la Sagrada Familia. Jeanne, sentant mon retrait, redoubla d'affection, des dîners aux chandelles dans des restaurants cachés du Born, où l'on servait des tapas infusés de safran et de souvenirs, des balades nocturnes le long du Passec de Gracia. Main dans la main, ignorant les regards curieux des passants. Tu es ma lumière? Noah, murmurait-elle, ses lèvres effleurant mon oreille, tandis que le vent marin portait l'écho des gitanes chantant des complaintes flamenco. Mais sous cette tendresse, je sentais la faille s'élargir, comme une crevasse dans les falaises de la Costa Brava. Carla ne lâchait pas prise. Elle m'intercepta un après-midi dans l'atelier de la galerie, alors que je mélangeais des ocres et des siennas pour une nouvelle série sur les amours perdus. Tu crois vraiment la changer, siffla-t-elle. Ses yeux verts si semblables à ceux de Jeanne, mais empoisonnés par l'ambition me transperçant. Jeanne est une Duval, une lignée d'alpha forgée dans le feu des guerres familiales. Son frère, Marc, a déjà rallié les cousins français. Ils veulent la ruiner. Et toi? Tu es leur arme parfaite, une faiblesse qu'ils exploiteront.
Je serrai mon pinceau jusqu'à ce que les poils s'écrasent. Et toi? Carla? Quelle est ta part du gâteau? Elle rit. Un son amer comme le vermouth sec. La galerie. Et peut-être plus? Si Jeanne redevient celle qu'elle était avant toi, froide. Impitoyable. Mienne. Mienne. Le mot me frappa comme une gifle. Était-ce cela? La trahison? Non pas un complot familial, mais une rivale amoureuse? Tapie dans l'ombre comme une panthère? Je quittai l'atelier en trombe, courant vers le port où les pêcheurs déchargeaient leurs filets odorants de thon et d'anchois. Assise sur un banc écaillé, face à la mer qui léchait les quais de pierre, je laissai les vagues emporter mes doutes. Oméga par nature, j'avais toujours su apaiser les tempêtes intérieures. Mais celle-ci était un ouragan atlantique, déchaîné et imprévisible. Jeanne me trouva là, au crépuscule, son ombre s'allongeant sur l'eau comme une promesse brisée. Noah. Parle-moi. Elle s'agenouilla devant moi. Sa jupe crayon froissée. Ses cheveux noirs fouettés par le sirocco. Pour la première fois, l'alpha s'abaissait. Vulnérable. Ses mains tremblantes cherchant les miennes. Je lui racontai tout, les murmures de Carla. Les lettres de Paris. Mon fouillis dans son bureau. Elle écouta en silence. Son visage un masque de marbre craquelé. Puis les larmes vinrent rares. Précieuses. Comme de la pluie en plein été catalan. Carla est une vipère, confessa-t-elle enfin. Sa voix brisée. Elle était mon bras droit. Mais son ambition l'a corrompue. Quant à Paris. C'est une tentation? Oui. Mais pas plus. Mon ex, Élise, veut me reconquérir par l'argent, pour penser sa propre solitude. Mais toi, Noah, tu es réel. Tu m'as fait sourire. Rire. Aimer à nouveau. Nous nous embrassâmes là. Sur le quai. Avec la mer pour témoin et les étoiles naissantes pour confetti. Ce fut un baiser salé par les larmes Héliode. Profond comme les abysses. Où nos âmes se fondirent en une seule louve bipède. Cette nuit-là, dans son appartement haussmannien dominant la mer, un legs de sa mère, meublé de bergères Louis XV et de tapis berbères volés au marché de Marrakech. Nous nous aimâmes avec une ferveur presque sacrée. Ses mains, habituées à signer des chèques et à serrer des mains puissantes, explorèrent mon corps avec une douceur infinie, traçant des constellations sur ma peau olive. Tu es ma muse. Mon oméga alta-TL. Tandis que je mordillais son épaule, laissant une marque rouge comme un sceau d'appartenance. Nos corps. Contrasté, le sien ferme et anguleux. Le mien souple et courbé comme une amphore grecque s'emboîtèrent en un rythme ancestral, évoquant les danses rituelles des gitans sous la lune de Séville. Pourtant, le répit fut bref. Le lendemain, un appel de Marc, son frère, fissura à nouveau l'harmonie. Jeanne, reviens à la raison. Cette Noah n'est qu'une passade. Signe les papiers pour la galerie. Où je révèle tout, tes dettes, tes faiblesses. Elle raccrocha. Livide. Et pour la première fois, je vis la colère de l'alpha, un feu froid. Calculateur. Il bluffe, dit-elle. Mais ses yeux trahissaient la peur. Nous décidâmes de contre-attaquer, je l'aidai à compiler des preuves. Des emails volés à Carla montrant son alliance avec Marc. Ensemble, nous étions invincibles, l'oméga et l'alpha. Yin et yang dans un tango passionné.
Mais la trahison frappa là où ça faisait le plus mal, de l'intérieur. Lors d'une exposition privée à la Casa Batlló, où les os de Gaudí semblaient danser sous les lustres de cristal, Élise apparut. Grande, blonde, avec une élégance parisienne qui faisait pâlir les roses de Provence. Elle s'approcha de Jeanne comme un fantôme vengeur. « Ma chérie » ronronna-t-elle en français, ignorant ma présence. « Paris t'attend. Et moi avec. » Jeanne rougit. Ce qui me transperça comme une dague. Était-ce du regret? Du désir résiduel? Je m'éclipsai, le cœur en lambeaux, et passai la nuit à errer dans les Ramblas, buvant du sangria dans des bars enfumés où des accordéonistes jouaient des airs de Piaf pour des touristes égarés. Le lendemain, Jeanne vint me chercher chez mon amie Sofia, une danseuse flamenco aux hanches hypnotiques. « Noah, écoute-moi. Élise est le passé. Un mirage. » Mais ces mots sonnaient faux. Et quand elle tenta de m'embrasser, je la repoussai. « Prouve-le. Choisis-moi. Vraiment. Pas par pitié, mais par amour. » Elle hocha la tête, déterminée. Et nous partîmes pour un week-end à Cadaqués, le village blanc où Dal avait peint ses rêves liquides. Là, sur les falaises battues par les vagues, elle me demanda en mariage pas avec un anneau tapa accent grave-l'œil, mais avec un coquillage poli par la mer, gravé de nos initiales. Épouse-moi. Noah. Sois mon oméga pour toujours. Les larmes coulèrent, et nous scellâmes notre pacte sous un ciel étoilé, nos corps enlacés sur le sable froid. Hélas, le destin est un torero cruel, et la corne pointue guettait. À notre retour, la galerie était sens dessus dessous, des tableaux vandalisés, des contrats rompus. Carla avait frappé, aidée de Marc, divulguant des rumeurs sur notre relation, l'alpha affaibli par une amourette lesbienne, titraient les tabloïds locaux. Jeanne, acculée, commit l'impensable, pour sauver son empire. Elle signa un accord secret avec Élise, acceptant un investissement parisien en échange de mon silence. C'est temporaire. Noah. Juste pour les calmer. Mais les mots me blessèrent plus que les actes. Trahison, le mot résonna comme un glas dans l'église de Santa Maria del Mar. Je fis mes valises cette nuit-là, le cœur en miettes, laissant derrière moi les toiles inachevées et le collier d'argent. Tu m'as fait sourire, Jeanne. Mais tu m'as aussi brisé. Elle pleura, pour la première fois depuis des années, ses sanglots rauques déchirant la nuit barcelonaise. Reste. Je t'en supplie. Mais l'oméga en moi, blessé, choisit la fuite vers les collines de l'intérieur, où les amandiers en fleurs promettaient un oubli doux amer. Les semaines s'étirèrent comme un accordéon mélancolique. Chaque jour un repli sur soi plus profond. J'avais fui à Sitges, ce village arc-en-ciel lové entre mer et montagne, où les festivals LGBT+ résonnaient encore des échos de l'été. Là, dans une petite pension aux murs blanchis à la chaux, je peignais à nouveau non plus des explosions joyeuses, mais des marines tourmentées, où des louves solitaires fixaient l'horizon, leurs yeux verts implorant un retour impossible. 28 ans. Et déjà un cœur marqué par les griffes de l'amour, oméga jusqu'au bout. Je sentais l'absence de Jeanne comme un vide physique. Une chaleur manquante qui me laissait grelottante sous les couvertures de lin rêche. Sofia me rendait visite, apportant des gâteaux à la crème catalane et des ragots croustillants. Jeanne est un fantôme. Noah.
Elle a viré Carla? Menacé Marc de poursuite? Mais la galerie vacille. Et Élise? Elle est revenue? Avec ses valises Louis Vuitton et ses promesses empoisonnées. Je hochais la tête, feignant l'indifférence. Mais intérieurement, la jalousie rongeait comme l'acide sur une plaque de gravure. Était-ce cela? Le prix de l'amour avec une alpha? Une danse éternelle sur le fil du rasoir? Entre extase et abîme? Pourtant, les lettres arrivèrent non par la poste, mais par pigeons voyageurs modernes, des emails cryptés, des esquisses envoyées par coursier, des fleurs sauvages cueillies dans les jardins de la Pedrera. Je souris à tes souvenirs. Noah. Reviens. Et je te promets l'éternité. Chaque mot était une flèche en plein cœur, ravivant la flamme que j'avais cru éteinte. Une nuit, ivre de vin rouge de priorat et de nostalgie. Je répondis, le sourire que j'ai éveillé n'était-il qu'un mensonge? Prouve-moi le contraire. Jeanne. Viens me chercher. Elle vint. Par une aube brumeuse. Au volant d'une décapotable rouge, un clin d'œil à nos débuts pluvieux. Descendant. Elle était changée, les cheveux plus longs, effleurant ses épaules. Un tailleur pantalon gris perle soulignant sa silhouette athlétique. Et ses yeux verts. Désormais tièdes comme un thé à la menthe. Noah, murmura-t-elle, tombant à genoux sur le sable humide de la plage de Sitges. J'ai rompu avec Élise. Définitivement. La galerie est à moi. Mais sans toi. Elle n'est qu'une coquille vide. Ses mains tremblaient en prenant les miennes. Et je vis les cicatrices nouvelles, des brûlures d'acide sur ses paumes. Vestiges d'un accident orchestré par Marc, qu'elle avait affronté seule pour me protéger. Le pardon fut un raz de marée. Nous pleurâmes. Rime. Nous embrassâmes avec une urgence de rescapé. Tu es mon alpha brisé. Et je suis ton oméga guéri, soufflai-je contre sa bouche. Ce jour-là, nous marchâmes main dans la main le long de la promenade, ignorant les vagues qui s'écrasaient comme des applaudissements. Barcelona nous rappela, avec ses fêtes de la Mercé où les feux d'artifice illuminaient le ciel comme des rêves réalisés. Jeanne avait changé, elle avait vendu une partie de la galerie à un consortium éthique, priorisant l'art sur l'argent, et ouvert une section dédiée aux artistes émergents comme moi. Pour que ton sourire illumine le monde. Pas juste le mien, dit-elle lors de l'inauguration. Sa voix résonnant dans la salle bondée. Mais le chaos guettait, tapis dans les ombres familiales. Marc, fou de rage, lança une offensive finale, un procès pour diffamation, accusant Jeanne d'avoir fabriqué les preuves contre lui. Les tabloïds s'emballèrent, l'alpha lesbienne et sa muse, scandale ou romance? Et Élise, blessée dans son orgueil, joignit ses forces à celles de Marc, révélant des secrets enfouis, la dépression de Jeanne après la mort de sa mère, ses nuits d'errance dans les bars de Chuka, où elle avait frôlé l'autodestruction. Tu es faible. Jeanne, cracha Marc lors d'une confrontation au tribunal. Ses yeux porcins luisants de haine. Cette Noah t'a ramolli. Jeanne vacilla. Son masque d'alpha se fissurant publiquement. Dans la salle d'audience, au mur lambrissé de bois sombre comme un confessionnal, elle se tourna vers moi. Assise au premier rang, mes boucles châtaines un phare dans la pénombre. Non, dit-elle d'une voix ferme, amplifiée par les micros. Noah m'a sauvée. Elle m'a appris que la force n'est pas dans la froideur, mais dans la vulnérabilité partagée. Et là, devant juges et journalistes, elle prit ma main, l'embrassant avec une tendresse qui fit taire la salle. Je l'aime.
Et je combats pour nous. Le procès dura des semaines. Un tourbillon de témoignages et de contre-attaques. Carla, repentante ou opportuniste, trahit Marc en révélant des enregistrements compromettants. Élise, confrontée à ses propres mensonges, s'effondra en pleurs, admettant sa jalousie maladive. Moi, Oméga au cœur tendre, je tins Jeanne éveillée les nuits, lui chantant des berceuses basques apprises de ma grand-mère, frottant ses épaules nouées par le stress. Notre amour devint une forteresse, imprenable, nourrie par des dîners frugaux de gazpacho et de fromage manchego, par des siestes volées dans les oliveraies de l'Emporda. Pourtant, la trahison ultime vint de l'intérieur, de moi. Un soir, épuisé par les flashs des paparazzis et les murmures de la foule, je doutais. Et si je te freinais? Jeanne? Ton monde est fait de loups, le mien? De couleurs éphémères. Elle me regarda, blessée. Et pour la première fois, la colère alpha flamba. Tu doutes de nous? Après tout, nous nous disputâmes. Mots acérés comme des lames de Navaja. Et dans un élan de rage, elle brisa un vase ancien héritage de sa mère, ses éclats jonchant le sol comme des larmes de cristal. Je partis, claquant la porte, courant dans la nuit barcelonaise vers la plage, où la mer hurlait sa propre trahison. Seul sous la lune, je réalisai, l'amour n'est pas absence de conflit, mais danse avec lui. Au lever du soleil, je revins, trouvant Jeanne effondrée sur le canapé, entourée des débris. Pardonne-moi, murmurâmes-nous en chœur. Et notre réconciliation fut un feu d'artifice intime. Nos corps se retrouvant avec une urgence renouvelée, cicatrisant les plaies par des caresses infinies. Le procès s'acheva par une victoire amère, Marc fut condamné. Mais la galerie porta les stigmates financiers. Jeanne, libérée, me proposa de repartir à zéro. Allons à Paris. Noah. Ou à Rome. Où tu voudras. Mais je secouai la tête. Ici. En Espagne. Notre Espagne? Avec ses passions ibériques et ses cœurs enflammés. L'automne s'installa sur Barcelona comme un manteau de velours pourpre. Les feuilles des platanes du parc Güell tourbillonnant en valse mélancolique. Notre amour, forgé dans le creuset des épreuves, avait mûri en quelque chose de plus profond, non plus une flamme vive, mais un brasier couvant, prêt à réchauffer les hivers à venir. Jeanne, l'alpha jadis froide, s'était adoucie, ses sourires, désormais quotidiens, illuminaient les matinées où nous prenions notre café qu'on léchait sur le balcon, face à la mer scintillante. Moi, l'oméga au rêve vagabond, j'avais trouvé ancrage, une exposition solo dans sa galerie rénovée, où mes toiles portraits de louves aimantes, entrelacés dans des jardins andalous attiraient critiques et admirateurs. Pourtant, les ombres persistaient. Marc, exilé à Madrid, envoyait des missives venimeuses. Et Élise, revenue à Paris, publiait un mémoire voilé sous pseudonyme, dépeignant Jeanne comme une séductrice impitoyable. Les cicatrices ne s'effacent pas toutes, me confia-t-elle un soir, alors que nous dînions de calamars à la plancha dans une taverne du Poble Sec. Ses yeux verts, voilés par le vin, cherchaient les miens. Mais avec toi, Noah, je guéris. Je posai ma fourchette, prenant son visage entre mes mains. Et moi, je vis. Grâce à ton sourire, celui que j'ai volé à la pluie. Ce premier soir,
Nous décidâmes de nous marier en secret. Loin des regards. Dans une chapelle oubliée des montagnes de Montserrat. Où les moines chantaient encore en grégorien. Pas de robe blanche tape à accent grave l'œil. Mais des tenues simples, moi en dentelle ivoire brodée de motifs catalans. Elle en lin noir ajusté. Soulignant sa force tranquille. Nos vœux. Murmurés devant un autel de pierre noire. Furent un poème vivant, je te promets non la perfection. Mais la persévérance. Dans les tempêtes et les sérénités. Le prêtre. Un vieil ermite aux yeux perçants. Nous bénit d'un sourire complice. Ignorant les conventions pour honorer l'amour pur. La lune de miel nous mena à la Costa Brava. Dans une cala isolée près de Tossa de Mar. Où les pins parasols veillaient sur des eaux turquoises. Là. Sous un ciel étoilé comme un manteau de velours. Nous nous aimâmes librement des après-midi paresseux sur des transats de bois flottés. Des nuits où nos corps exploraient les contours de l'autre avec une tendresse infinie. Jeanne, libérée de ses chaînes, riait aux éclats quand je la chatouillais avec des plumes de mouette, je pleurais de joie quand elle me récitait des vers de Lorca. Sa voix rauque transformant les mots en caresses. Tu es ma révolution? Noah, murmurait-elle. Ses doigts traçant des cercles sur mon ventre. L'oméga qui a renversé l'alpha. De retour à Barcelona. La vie reprit son cours. Mais enrichie. La galerie prospéra. Non par des spéculations folles. Mais par une curation humaniste, exposition sur l'art queer catalan. Atelier pour jeunes artistes marginalisés. Carla. Repentie. Revint comme consultante freelance. Ses excuses sincères scellées par un café partagé. J'ai confondu ambition et amour, admit-elle. Et Jeanne, magnanime, lui pardonna. Nous sommes toutes des louves égarées. Carla. L'important est de retrouver la meute. Pourtant, le destin, ce peintre capricieux, réservait un dernier coup de pinceau. Lors d'une échographie de routine car oui. Dans notre monde d'oméga et d'alpha, les miracles biologiques n'étaient pas tabous. Le médecin annonça une grossesse inattendue. Un petit loup, sourit-il. Et Jeanne, pâle, s'effondra en larmes. Je ne sais pas si je suis prête. Noah. Pour être mère? Pour cette vulnérabilité ultime. Ses peurs ressurgir, l'héritage de sa propre mère? Emporter trop tôt, la crainte de faillir? D'être l'alpha qui brise plutôt que protège. Les mois suivants furent un ouragan émotionnel. Je gonflais. Mes courbes s'arrondissant comme des collines fertiles. Tandis que Jeanne oscillait entre tendresse et retrait. Et si je te trahis à nouveau? Si le pouvoir m'appelle loin de toi? De nous, confia-t-elle une nuit. Sa tête sur mon ventre naissant. Je caressais ses cheveux noirs. Sentant les coups de pied minuscules comme des promesses. L'amour n'est pas absence de peur? Jeanne. C'est la traverser ensemble. Tu m'as fait confiance une fois, fais-le encore. Le chaos culmina lors d'une tempête hivernale. Quand Marc tenta un dernier assaut, une tentative de sabotage à la galerie. Des câbles sectionnés provoquant un court-circuit. Jeanne, alertée, se précipita sur place, affrontant son frère dans les décombres fumants. C'est fini. Marc. Pour l'héritage. Pour la haine. Choisis la paix. Ou perds tout. Il craqua. Avouant ses tourments jalousie d'une sœur plus forte. Vide laissée par leur mère. Frères et sœurs s'étreignirent au milieu des cendres. Un pardon humain. Imparfait. Mais réel. Quant à nous,
La naissance arriva par une aube radieuse de printemps, dans une clinique nichée dans les vignobles de Penday. Notre fille, prénommée Luna pour la lune qui guide les louves, naquit avec des yeux verts pétillants et des boucles châtaines naissantes. Jeanne, tenant le bébé contre sa poitrine, pleura de joie pure. Tu nous as sauvés, petit Oméga. Et moi, épuisé mais comblé, vis le sourire ultime, celui d'une alpha épanouie. Mère et amante, brisée et recollée par l'amour. Aujourd'hui, 3 ans plus tard, nous vivons dans une masia restaurée aux portes de Barcelona, entourée de vignes et de rêves. Jeanne dirige toujours la galerie. Mais avec une douceur nouvelle, je peins, enseignant à Luna les couleurs de l'âme. Les trahisons sont des cicatrices pâlies. Les conflits des leçons gravées. Notre histoire n'est pas un conte de fées pas de fin heureuse sans nuages, mais une odyssée humaniste, où l'amour triomphe non par magie, mais par choix quotidien. Et chaque soir, quand le soleil se couche sur la Méditerranée, Jeanne sourit ce sourire que j'ai éveillé, éternel comme les vagues.